Сывӕллӕттӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ саразын у Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕйраг хӕстӕй иу. Уый фӕбӕрӕг кодта йӕ сӕргълӕууӕг Фӕрниаты Тамерлан. Абон фембӕлд республикӕйы амалхъомады къабазы минӕвӕрттимӕ. Ӕмбырды дзырдтой егъау коммерцион организацитӕ скъолайы агъоммӕ ӕмӕ астӕуккаг ахуырады объекттӕм цӕстдариуӕг кӕныны тыххӕй. Фӕрниаты Тамерлан куыд загъта, афтӕмӕй фӕстаг азты уыцы хъуыддаджы бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ фӕзынд, фӕлӕ дзы райхалинаг фарстатӕ дӕр ис. Хъӕуы сӕм лӕмбынӕг ӕркӕсын. Цы сӕрмагонд цӕстдариуӕджы системӕ фӕнд кӕнынц сфидар кӕнын, уымӕ гӕсгӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕн ӕмӕ скъолатӕн ӕххуыс кӕндзысты ӕхцайы фӕрӕзтӕй. Уыимӕ ма дзы цы рӕзгӕ фӕлтӕр хъомыл кӕны, уыдонӕн та социалон ӕххуыс ракӕнын. Фӕкӕсинаг хъомыладон уагдӕттӕ Дзӕуджыхъӕуы дзӕвгар ис. Ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ сын саразын ахсджиаг хӕсыл нымайынц ӕмбырды архайджытӕ. Фӕрниаты Тамерлан арфӕйы ныхӕстӕ ракодта, амалхъом адӕймӕгтӕй хӕрзаудӕн ӕххуыс чи кӕны, уыдонӕн. У нас была такая, ну, ситуация, когда школа 1 сентября могла не открыться. Ну, не могла не открыться, она бы не открылась, потому что за год до этого у нее зимний период прошел практически месяцами она отпускала детей, потому что у нее было холодно, у нее не было отопления. Полностью в трехэтажном здании отремонтировал, поменял всю систему отопления, начиная от насосной и так далее. Цӕстдариуӕг кӕныны системӕйыл ӕнтыстджынӕй архайынц ӕгас дунейы. Уый тыххӕй йӕ хъуыдытӕ раргом кодта амалхъом адӕмы барты хъахъхъӕныны ӕххӕстбарджын минӕвар Медойты Тимур. Ныридӕгӕн цалдӕр егъау коммерцион куыстуаты баххуыс кодтой ахуырадон уагдӕттӕ саразыны хъуыддаджы. Зӕгъӕм, хӕрзгӕнджыты фӕкастӕй сцалцӕг кодтой Дзӕуджыхъӕуы 46-ӕм ӕмӕ 59-ӕм рӕвдауӕндӕтты хӕрӕндӕттӕ. 45-ӕм рӕвдауӕндоны та сцалцӕг кодтой музыкалон кълас. Это прямая обязанность власти, она ее соблюдает в меру возможности по участию в федеральных программах. Мы видим, что строятся детские сады, школы в городе, в районах. Но мы ставим вопрос шире. Помимо того, что школы и детские сады нуждаются, безусловно, в каких-то внебюджетных источниках финансирования, мы хотим привлечь бизнес к участию в жизни этих образовательных и дошкольных учреждений. У них есть наблюдательные советы. У них есть коллегиальные органы, которые так или иначе могут определять и учебную политику, и внеучебное времяпрепровождение детей.